Isizwe samaNdebele sasungulwa eNkanyamba, inkosi uMzilikazi. Yena uMzilikazi wakhulela koyisemkhulu, isilo samaNdwandwe, uZwide kaLanga. Ngaleso sikhathi amaNdwandwe kaZwide labathethwa bakadingiswayo babeyizitha, zazijamelene inkunzi zombili. Ngokuya kwesikhathi uMachobana wekela inhloli zakwaMthethwa zedlula, wangayi kuyabhika enkosini uZwide. Wazonda wemba phansi uZwide, wamjezisa umkhwenyana wakhe uMachobana kaMangete, wamsusela amanqe. Ngemva kwalokho amaNtungwa akhetha uMzilikazi ngoba bebona kuye impawu zobukhokheli. Kungekudala uMzilikazi wasuka kumaNdwandwe wayakhonza kuLembe, uShaka kaSenza ngakhona. Kwathi ngokudlula kwesikhathi zanqikilana inkunzi, okaMashobana lokaSenza ngakhona behlukana. Wathi esuka kwaZulu walubhekisa enyakatho endaweni yaseTalisifala. Lapho afika ahlangana lamakhosi amaNdebele kaMusi, lamakhosi abeSuthu lezinye izizwe. Ngokudlula kwesikhathi langokwehlakala kwezigameko sadlondlobala isizwe, saba isizwe sabethwakazi.